Mw'ishyirahamwe Parseme turatera akamo leta twivuye inyuma ko yotuma ko inama rukokoma yihuta yojamwo abahinga baba Barundi n'abanyamahanga, abantu bazobereye n'abandi bogira ico baterera kugira haboneke urupapuro rw'inzira rw'ingene igihugu gishobora kuva muri izi ngorane. Ibi tuguma tuvuga ngo imbona kazoza igihugu kiri muri izi ngorane, tuzaba dusanga twasubiye inyuma hakutera imbere tuja muri iyo mbona kazoza. Ikimaze kugaragara coco nuko ibibazo Burundi bufise n'inyishu yavyo ntibizotorerwa umuti n'umugambi uri ku butegetsi wonyene canke leta ihari yonyene. Ni ibintu biboneka ko Abarundi bose tegeza kugira ico baterereye hamwe. Bokwiyumvira gutyo ngo umugambi uri ku butegetsi muzovyihereranya canke ngo leta yonyene, ntibishoboka. Ni ibintu bimaze kugaragara, ni uguhamagara Abarundi kurya mbona kazoza iraba Abarundi bose, abantu bose bicare baterere leta haboneke urupapuro rw'inzira. Niyo bishira mu ngiro igihugu kikabogora kigatoha, niyo izobiramutswa, niyo izobishimirwa. Nibaza rero yuko uravye ibintu nk'ibintu vy'ibiciro aho bigeze, ukaraba ubukene biriko birashira mu Barundi butagira izina, ukaraba ivy'amafaranga y'agaciro, ukaraba ibidandazwa vya nkere, ibi vya ibinyobwa vya Brarudi, Ikibagiwe co n'ibitoro vyasubiye kuba umuti, secteur privé, abakorera utwabo ubunye ntibakibona ico bokora, canke n'abandi bose bakora utugambi duto duto utwabora tubatunze. Urumva ibibazo bica biba irikera ry'ibitoro, kwiyunguruza biriko bitera ibibazo, gukora utugambi dutandukanye, ibintu vy'ibiturire n'ibindi byose. Turasaba rero yuko leta yo tuma iyo nama nta hagaca haboneka urupapuro rw'inzira. Urupapuro rw'inzira rero rwerekana imigambi yose yoja mu ngiro ku munsi ku munsi. Iyo leta, naho leta yoba nshasha, leta igashiraho iyindi, agashiraho iyindi leta nshasha irimwo abahinga n'abandi bantu b'injyamunyo bashobora kudukura muri aka kaga. Kira noneho n'ibwirizwa shingiro rirabirikura. Ibi bintu rero byo kuguma gutya ingorane zihari, dushaka kwigenza nk'izitahari, bimwe bita mu Gifaransa ngo politique de l'autruche, ibi usanga basubiye inyuma, bizogora kugaruka kwigarura. Nico gituma rero ibibazo birahari, kandi nibaza yuko abo kubitorera inyishu wofasha botumwa ko leta igashiraho iyo cadre, ni vyakira bikagenda neza nizo bishimirwa.